Cardintsã, eara multi ori. Eu vin pãnã tora di 10 ori. Eu di Bucureshti, eu mi dau în 7, aproape cathi an. Eara, mash. Hai, mã, coshilor, shi voi. Vă uitați la mine. E mai gros. Mai gros decât ăsta și are Pare rău, dar eu duc eu pe doamna Ivanov, să vă aduc ceva, tsi vrei. Cãtse ser. Să-ți dea cu scroța. Da, dar nu vrei. S-vedem modele. Ia cã ai bilet. Hai, zburãm. Bine, după aia. Sunt dat. Gata, haide. Tsãni-lu ashi niheamã, tsãni-lu ashi. E ghini? Da, da, da. Easti, ama cãsula nu easti. Nu easti. Shi idyea urnechi s-da shi bãrnu? Da, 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 s-am cam mari. Aua, easti. Du-ti, mã, nu, du-ti, mã, nu foi, te am. Hai, s-vedz, mã, Da. A, da, lali Costa, da. Почитувани гости, ви посакувам топло добре дојде на сите вас кои одвоивте време денес да бидете со нас на овој важен настан за сите Власи, за Власите од Штип, за Власите од Романија кои што дојдоа специјално за овој ден. А сега ги поканувам директорката на Домот на младите Вишна Шорова Ангелова и професорката Ванѓа Димитриева Кузмановска да ги поздрават гостите. Bunã dzua! Tinjisits oaspits, ghini vinit, ghini vinit a tutulor voi cari aflat chiro adzã, tora s-hits cu noi pi aestã importantã dzuã ti tuts armãnjlji cari adzã vinirã di tuti pãrtsãli ali Machidunii shi oaspitslji dit Romãnii aoa Shtip. Li cãlisescu tora pi scenã directoara ali Casãljei di Tiniri, doamna Vishna Shorova Angelova, shi profesoara universitarã, doamna Vanghea Dimitrieva Kuzmanovska, s-lji ghinuiascã oaspitslji. Ursits. Почитуван претседател на Мултикултурната асоцијација Нико Хаџи од Камплунг, Република Романија, почитувани претставници од Универзитетот Гоце Делчев од Штип, почитувани гости од Република Романија, почитувани присутни, добар ден. Културата и уметноста на Власите во Република Македонија е една од најнеистражените теми во овој регион, како научно, така и уметнички. Таа делумно е алката која е врзана за сите други култури, каде што живее и твори како на културен, така и на уметнички и на сите други начини за културно живеење на ово општество. Оваа култура во општеството оставила маркантни припадници во секој домен од културното живеење и творење. Одржувањето на еден ваков вид на манифестација, на која ќе бидат поканети реномирани експерти, може да биде од голем придонес за вмрежување на кадрите во смисла на научно и културно истражување и со тоа давање на придонес кон општеството, посебно за младите истражувачи на оваа култура. Прикажувањето на документарен филм, синхронизиран на влашки јазик, ќе даде голем придонес и поттик кон младите Власи, па и сите останати, да почнат да размислуваат дека секоја култура има свои белези, но сепак без нивно обелоденување во некаква форма, не постои друг начин за нивно учење или знаење, бидејќи многу форми од традицијата и културата на овој народ, за жал, се пропаднати или во старите семејни огништа, особено за традиционалните влашки носии, а многу семејни традиции или обреди се изгубени со изумирање на старото население и со тоа трајно се изгубени многу значајни културни белези на овој народ. Малиот број на истражувања од оваа култура довеле до губење на многу подвижни и неподвижни материјални богатства на Власите во Република Македонија. Оваа манифестација има повеќе цели, а тоа се придонес за обелоденување на културното творештво на Власите, негово интегрирање во општеството преку културни манифестации и размена на искуства од другите држави во кои живее и твори овој народ, а со тоа и поттикнување на широкото поле од областа на културата и творењето и за размена на овие искуства и надвор од државава. Размената на контактите пред се ќе даде и нов развој во однос на отвореноста кон овие цели, кои како крвоток на Власите на сите овие региони ќе даде можности многу млади одовде да можат да излезат во сите овие држави од каде што ќе бидат присутни гостите и дадат допринос во науката, културата и уметноста на овој народ во дијалог со сите други народи. Проектот е еден од проектите од национален интерес на Министерството за култура на Република Македонија, поддржан од Универзитетот Гоце Делчев од Штип, а во реализација на Општинската установа за култура Дом на млади од Штип. За крај, би сакала да ви се заблагодарам што сте дел од оваа значајна манифестација и да напоменам дека ова е само почеток на една голема соработка која се разбира ќе резултира и со голем број други проекти. Имајте убава вечер и уживајте во програмата. Ви благодарам. Почитувани гости, прво сакам да ви се заблагодарам на сите што одвоивте време оваа вечер да бидете меѓу нас. И сакам да одбележам дека овој меѓународен проект е финансиран од Министерството за култура на Република Македонија и е од голем меѓународен карактер и интерес за сите власти кои живеат не само во Штип, туку и на сите други краеви во Републикава, па и пошироко. Затоа оваа вечер се собравме сите заедно, значи, да докажеме дека нашата култура е многу богата, а со тоа да ги извадиме сите овие затрупани наши носи, кои многу време беа сокриени од јавноста, но денес и не само денес, значи, ќе имаме повеќе пати можности да организираме вакви меѓународни манифестации во кои ќе можеме да се собереме сите ние и ќе можеме не само нашите, значи, сите заедно и со другите народи да биде една манифестација од меѓународен карактер, која ќе ги зближи сите луѓе кои живеат тука, а посебен акцент ставаме на традиционалната влашка носија, кој е нашиот корен до нашата култура и кој е многу битен и важен за сите нас, бидејќи ако ние денес ја откриеме нашата носија, тоа ќе отвори еден нов прозорец до нашите деца, да ги разбудиме и да им дадеме една нова можност да можат да ги прават овие носи, а не само нив, туку воедно од оваа традиционална влашка носија да користат елементи и да креираат нова модерна облека. Bunã seara ti tuts oaspitslji cari vinirã tora seara aua. Shi mi hãrsescu multu cã tora seara adrãm un proiectu, s-putem s-nã adunãm tuts armãnjlji aua, s-putem cama multi lucruri di cultura noastrã s-li scutem tu migdani. Shi voi s-dzãc haristo la tuts tsi agiutarã tu aestu proiectu. Proiectul easti di la Ministerul di Culturã, easti agiutat di Asociatsia Multiculturalã di Câmpulung Nicu Hagi, easti agiutat di cama multi firmi di Shtip, shi pistipsescu cã aestã nu ari s-hibã prota oarã cã noi nã adunãm aua shi nu nã adunãm ti noi, cã nã adunãm tuts shi ti alantsã milets cari suntu, cari bãneadzã cu noi, ca s-putem s-adrãm shi cama multi proiecti, la cari va nã adunãm tuts armãnjlji shi va nã adunãm cu tuts alantsã a noshtri sots, shi va s-putem s-li scutem tu migdani, s-lu scutem tu migdani portul a nostru, s-lu putem s-lu veadã oaminjlji cari pãnã tora aestu portu eara nu ascunsu, ma nu avea canã turlii di expozitsii, iu putea s-veadã tu un loc aesti stranji. Pistipsescu cã stranjili tsi suntu tora seara aua va s-hãrseascã multsã cari va-lj veadã, cã pãnã tora nu suntu vidzuti aua tu Machidunii. Shi nu stranjili, shi vecljili stranji, shi stranjili nau cari li adarã studentsãlj di la facultatea, di la Universitatea Gotse Delchev di Shtip, poati s-li poartã tuts alantsã tiniri, cara va s-adarã manifestatsii ti noi armãnjlji shi va s-poatã s-u ducã aestã noastrã culturã shi cama ninti. Nu voi s-zburãscu multu, cã lucrãm multu shi adrãm multu. Pistipsescu cã tora seara tuts tsi hits aua va vã hãrsits shi eu vã dau zborlu cã nu va s-hibã shi prota shi ultima datã. Noi va nã adunãm shi cama multsã, mi hãrsescu multu cã tu aestã manifestatsii a noastrã va s-poatã shi multsã di armãnjlji tsi nu s-cunushtea, s-cunoascã, s-ari shi alti parei, s-cunoascã armãnjlji unu cu altu shi ducã tuts s-adarã manifestatsii. Shtii, shi iu pot pisti tut cã aestã easti lucrul a nostru cari easti alãsat ca un zbor di pãpãnjlji a noshtri shi noi lipseashti s-u dutsem cama ninti, ti noi, ti ficiorlji a noshtri shi ti tuts tsi u vor cultura a noastrã. Haristo multu! Shi nica unã oarã voi s-spun un mari, mari haristo la Asociatsia Multiculturalã dit Romãnii, la fratslji armãnj dit Câmpulung, cari cu mari, mari agiutor nã deadirã tuts tsi vinirã oaspits di Romãnia adzã s-hibã cu noi. Haristo multu! Сега да ја најавам госпоѓата Мирела, која што е претседател на Мултикултуралната асоцијација Нико Хаџи. Тора va u videm s-nã spunã dauã zboarã, doamna Mirela, prezidenta ali Asociatsiiljei Multiculturalã Nico Hagi. Hãrsii. Bunã seara shi ghini vã aflai! Domnul Emil Hagi, prezidentul Asociatsiei Multiculturale Nicu Hagi di Câmpulung Muscel dit Romãnii, nu poati s-hibã tora seara aoa cu noi, ama mi pãlãcãrsii s-ghivãsescu mesajlu a lui ti voi. Vruts armãnj, Sutsata Multiculturalã Nicu Hagi di Câmpulung Muscel dit Romãnii pitreatsi ncljinãciunj a fratslor armãnj dit Machidunii sh-castena atsilor di Shtip sh-Crushuva, deadun cu cari adrãm multi arãdz culturali. Mi fac pishman cã nu pot s-hiu deadun cu voi tu aesti momenti festivi, ama voi cu aestã arasti s-lã pitrec ncljinãciunj a profesorilor shi a studentsãlor di la Universitatea Gotse Delcev di Shtip, shi ma multu a domnului rector shi a doamnei profesor Vanghea Cusmanosca Dimitrieva, tsi-lj tinjisim shi-lj vrem multu, ti copuslu tsi lu adrarã ti scutearea tu migdani a culturii armãneascã. Nu ari s-agãrshim canãoarã momentili di mari ducheari shi pirifanii di la andamusili internatsionali di xitãxeari a portului armãnescu, tsi s-dizvãrtirã tu anjlji di ma ninti tu cãsãbãlu Câmpulung, iu avum shi expozitsii di tãcãnj, armãts, adrati di studentsãlj di la Universitatea Gotse Delcev. Lugursim cã aestu lucru dusi la unã crishteari a ligãturilor frãtseshti anamisa di armãnjlji di iutsido sh-castenj dit Balcani. Tutnãoarã, vã pãlãcãrsescu s-pitritsets ncljinãciunj a armãnamiljei dit Machidunii, atsea tsi tsãni cu pirifanii hlambura a noastã. Vã or lucrul ambar s-vã si ducã shi multi hiritimati ti tuti lucrili tsi li adrats ti crishtearea shi scutearea tu migdani a culturii armãneascã shi s-shtits cã totna va vã andrupãscu shi va s-hiu ningã voi. Armãnlu nu cheari. Emil Hagi, prezidentul Asociatsiei Multiculturale Nicu Hagi di Câmpulung Muscel dit Romãnii. Shi tora u pãlãcãrsescu s-yinã aoatsi doamna Mihaela Hagi, tsi va-lj da unã diplomã di excelentsã a doamnei profesor Vanghea Cusmanosca Dimitrieva. Asociatsia Multiculturalã Nicu Hagi, Carpats shi Pind, Câmpulung Muscel, România. Diplomă de excelență doamnei profesor Vanghea Dimitrievna Cusmanosca, din cadrul Universității Gotse Delcev, Știp, Macedonia, pentru merite deosebite în promovarea costumului armânesc în lume. Președinte Emil Hagi. Imame kulturno-umetničkata programa, ќе настапат најмладите меѓу нас, а тоа се децата од училиштето Никола Карев, второ одделение, од Крушево, со учителката Агапи Чункоска. Tora va-lj videm naimanjitslji ningã noi, cari suntu, cari va nã cãntã dit inimã. Atselj suntu ficiorlji di Nicola Carev, di clasa a daua, cu dascala Agapi Ciuncovska. Ishii mi prindu, mi Crushuva mushatã, mushatã shi alavdatã, ca tini aflatã, mi prindu sh-mutrescu ca ausili mushatã, ca oclji a tãi aflatã, cara s-nu figurã. Ti Crushuva mi prindu, ti caftu s-ti greu, tini la vrutã, tini crushuveanã, ti Crushuva mi prindu, sh-ti caftu s-ti greu, tini la vrutã, tini crushuveanã. Mutrescu soarli analtu, analtu pisti munti, ca fustãnea di nveastã, tsi u am ti tini. Mutrescu soarli analtu, analtu pisti munti, ca botsea tã aflatã, cãndu ngrishti voi. Ti Crushuva mi prindu, sh-ti caftu s-ti greu, tini la vrutã, tini crushuveanã, ti Crushuva mi prindu, sh-ti caftu s-ti greu, tini la vrutã, tini crushuveanã. Благодариме многу на дечињата што не развеселија и младичот кој што шармантно ни пееше се викаше Драган Најдоски Дадо. Haristo a ficiorlor di Crushuva Nicola Carev shi tinirlu cari nã cãntã eara Dragan Najdovski Dado. А сега на ред ги имаме групата од пејачи Горди власи од Скопје. Tora pi aradã lj-avem grupa di cãntãtori Armãnj Pirifanj di Scopia. Hursit. Tinjisits doamni shi domnji, bunã seara, shi ghini vã aflãm. Grupa di cãntãtori di Scopia, Armãnj Pirifanj, easti fundatã ninti di un an shi vãrã mes, cu itii s-li nveatsã vecljili cãntitsi armãneshti shi s-li cãntã a capela, ashi ca cum li cãnta a noshtri pãrintsã shi parapãrintsã. Shi alãsãm dupu noi s-adavgã shi tinirlji, ta s-li shtibã, s-li nveatsã. Hristo multu a organizatorlor a aestei manifestatsii, Vanghea Kuzmanovska, tsi nã cljimã, shi ta s-inshim tu migdani, shi nica ma multu al Mita Nicolov Brilian, cari nã alãxi cu aesti strani mshati armãneshti. Hristo, shi pistipsescu cã va vã arãseascã cãntitsli tsi li cãntãm. Ai, Tora pi aradã lj-avem grupa di cãntãtori Parea di Farshirots di Bucureshti. А сега на ред ги имаме пејачката група Фаршироц од Букурешт. Хурсиц. Va vã cãntãm. Tini, lai Thanase al Parto. Iu lai Dima capitano. И младата придружничка нејзина Елена Бидзу, Камелија Бидзу. Ghi povicom la scenã. Tora lj-avem cãntãtoarea di Bucureshti, Corina Elena Padea shi Camelia Bizu. Ursits. Ghini vã aflai. Multu mi hãrsescu cã him tuts deadun tora seara. Nu easti prota oarã anda hiu tu Macedonia, ma aoa easti unã sãrãmicã di suflitlu a meu. Multu vã voi. Tora seara va vã cãntu niscãnti cãntitsi, tsi nu suntu adãrati di Elena di Vreari, ma suntu cãntati cu vreari shi suntu cãntitsi armãneshti, ashi cum cu multã vreari shi suflit li au adãratã armãnjlji di aoa. Vã cãlisescu s-giucats. Haristo multu. Shi un cãntic special ti Shtip, Bitona shi Crushova. Ncljinãciunj, Shtip. Unã featã njicã, unã featã njicã, unã featã njicã, fãrã tati armasi, fãrã tati armasi. Unã featã njicã, fãrã tati armasi, fãrã tati armasi. Creashti, njica, creashti, creashti, njica, creashti. Creashti, njica, creashti, shi ti tati ntreabã, shi ti tati Cãrtea nj-a datã trandafir albu, albu ca neaua sh-ca vãrnã steauã. Unjlji sh-opat cu aparatsi, cari ma mushatã, tu a meali soatsã. Unjlji sh-opat cu aparatsi, cari ma mushatã, tu a meali soatsã. Featã nj-a datã trandafir albu, albu ca neaua sh-ca vãrnã steauã. Featã nj-a datã trandafir albu, albu ca neaua sh-ca vãrnã steauã. Spuni-nj pãduri cu frãndzã alinã, cari ma mushatã featã armãnã. Spuni-nj pãduri cu frãndzã alinã, cari ma mushatã featã armãnã. Featã nj-a datã trandafir albu, albu ca neaua sh-ca vãrnã steauã. Featã nj-a datã trandafir albu, albu ca neaua sh-ca vãrnã steauã. Spuni-nj, ursitsã, a curi va-nj dau, a meali njatsi s-aibã harauã. Spuni-nj, ursitsã, a curi va-nj dau, a meali njatsi s-aibã harauã. Featã nj-a datã trandafir albu, albu ca neaua sh-ca vãrnã steauã. Featã nj-a datã trandafir albu, albu ca neaua sh-ca vãrnã steauã. Featã nj-a datã trandafir albu, albu ca neaua sh-ca vãrnã steauã. Featã nj-a datã trandafir albu, albu ca neaua sh-ca vãrnã steauã. Haristo multu, Camelia Pizdu, Steaua noastrã armãneascã. U alas aua mash ti voi. Ancljinãciunj Shtip, multu vã vrem. Shi ali Corina Elena Badea. А сега на ред е пејачот на влашки песни од Букурешт, Вангеле Гог. Shi tora pi aradã lu avem cãntãtorlu di Bucureshti, domnul Vanghele Gog. Ghini vã aflai. Ore distimeli nj-chindisi, more, la mushatã nj-anchisi, distimeli nj-chindisi, la mushatã nj-anchisi, nj-anchisi, nu nj-mi turna. Ore nj-anchisi, nu nj-mi turnai, more, cu mushatã mi adunai. Nj-anchisi, nu nj-mi turnai, more, cu mushatã mi adunai. Mi adunai, more, u ntribai. Ore mi adunai, lele, u ntribai, more, vrutã cu paputsãli analtsã. Mi adunai, more, u ntribai, vrutã cu paputsãli analtsã. Dzãsi, gionili, cum li portsã? Dzãsi, gionili, cum li portsã, ahtãri analtsã, cana analtsã. Dzãsi, gionili, cum li portsã, ahtãri analtsã, cana analtsã. Nu suntu njirli, cã suntu mortsã. Gionili, mini ti-ai cunuscu, more, scoasi punga la umiscu. Gionili, mini ti-ai cunuscu, scoasi punga la umiscu. Un di tsintsi, un di doi. More, un di tsintsi, un di doi, lele, haidea vrutã, yini la noi. Un di tsintsi, un di doi, haidea vrutã, yini la noi. Mã-ta shi fendu cãtse s-doi. Gura ta, gura ta, morelea featã, s-pari cã-i cireashi coaptã. Featã, voi, featã, voi s-dzãc un zboro, io cu tini, lea, voi s-mi nsoro. Featã, voi, featã, voi s-dzãc un zboro, more, io cu tini voi s-mi nsoro. Inima, inima-nj bati tru mini, more, cum s-adar, cum s-adar la ea di mini. Inima, Ama pitru mini, more, cum s-adar, cum s-adar la ea di mini. Ma s-nu vrei, ma s-nu vrei s-ies tu cali, featã, dã-nj, featã, dã-nj unã bãsheari. Ma s-nu vrei, ma s-nu vrei s-ies tu cali, featã, dã-nj, featã, dã-nj unã bãsheari. Bãsheari, bãsheari, cione nu-ts dau, more, cã nj-arshi, cã nj-arshi lilea di dunjauã. Bãsheari, bãsheari, cione nu-ts dau, cã nj-arshi, cã nj-arshi lilea di dunjauã. Ore, macashi, macashi tsã easti zborlu, hai, featã, hai, featã, s-ishim la coruri. Macashi, macashi tsã easti zborlu, hai, featã, hai, featã, s-ishim la coruri. Cãti voi, cãti voi, lea hoarã armãneascã, armãnjlji prea s-ducã elj, nu ari s-ti agãrsheascã. Cãti voi, cãti voi, lea hoarã armãneascã, armãnjlji prea s-ducã elj, nu ari s-ti agãrsheascã. Di cãndu easti eta dorlu di hoarã greu, ashi scris armãnlui shi dada Dumnidzã. Di cãndu easti eta dorlu di hoarã greu, ashi scris armãnlui shi dada Dumnidzã. Hei, cãti voi, cãti voi, lea hoarã armãneascã, armãnjlji prea s-ducã elj, nu ari s-ti agãrsheascã. Cãti voi, cãti voi, lea hoarã armãneascã, armãnjlji prea s-ducã elj, nu ari s-ti agãrsheascã. Nj-aduc aminti daima di cãndu earam la hoarã, cã laptili di oai eara prota mãcari. Nj-aduc aminti daima di cãndu earam la hoarã, cã laptili di oai eara prota mãcari. Hei, cãti voi, cãti voi, lea hoarã armãneascã, armãnjlji prea s-ducã elj, nu ari s-ti agãrsheascã. Cãti voi, cãti voi, lea hoarã armãneascã, armãnjlji prea s-ducã elj, nu ari s-ti agãrsheascã. Nj-aduc aminti daima di cãndu earam ma njits, cã noi tsãneam tu casã oaia cu njãciuruc. Nj-aduc aminti daima di cãndu earam ma njits, cã noi tsãneam tu casã oaia cu njãciuruc. Hei, cãti voi, voi, cãtã voi, lea hoara armãneascã, armãnjlji pri s-ducã, elj nu ari s-ti agãrsheascã. Cãtã voi, cãtã voi, lea hoara armãneascã, armãnjlji pri s-ducã, elj nu ari s-ti agãrsheascã. Di ieri doi pãnã ieri doi, nu ntsãleg cãtse mea, ma tsi cimbushi mari, tsi cãntitsi s-cãntau. Di ieri doi pãnã ieri doi, nu ntsãleg cãtse mea, ma tsi cimbushi mari, tsi cãntitsi s-cãntau. Hei, cãtã voi, cãtã voi, tini featã armãnã, aspuni cãndu va nedz seara la fãntãnã. Cãtã voi, cãtã voi, lea hoara armãneascã, armãnjlji pri s-ducã, elj nu ari s-ti agãrsheascã. Toarnã-ti, lea vrutã, toarnã-ti, cu mini, lea featã, mãritã-ti. Toarnã-ti, lea vrutã, toarnã-ti, cu mini, lea featã, mãritã-ti. Tulcea, Constanța, București, România, Macedonia. Mi turnai, mãi gione, mi turnai, pãnã tora, gione, iu earai. Mi turnai, mãi gione, mi turnai, pãnã tora, gione, iu earai. Unã featã grãmusteanã dipunea pi unã zeanã. Unã featã grãmusteanã dipunea di pi unã zeanã. Hai sus, flambura! Stai, lea featã, dã-nã seati, dã-nj apã cã nj-easti seati. Stai, lea featã, dã-nã seati, dã-nj apã cã nj-easti seati. Vidzui tu a mea banã unã hrushuveanã, featã mshatã armãnã, tsi-nj pari nã dzãnã. Vidzui tu a mea banã unã hrushuveanã, featã mshatã armãnã, tsi-nj pari nã dzãnã. Oi, bo, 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 mi adunai cu feata cu cari mi anyisai. Oi, bo, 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 di cãndu u vidzui, mari vreari io nj-aveai. Easti unã lunã, dultsi pirpirlunã, soarli dit hãrie, lele, tsi ciudie. Easti unã lunã, dultsi pirpirlunã, soarli dit hãrie, lele, tsi ciudie. Oi, bo, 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 mi adunai cu feata cu cari mi anyisai. Oi, bo, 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 di cãndu u vidzui, mari vreari io nj-arcai. Cãnticlu-i di vearã, dultsi primuvearã, lidã dit pãduri, njurizmã di amuri. Cãnticlu-i di vearã, dultsi primuvearã, lidã dit pãduri, njurizmã di amuri. Oi, bo, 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 Mi adunai cu feata cu cari mi anghisai. Oi, bo, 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 di cãndu u vidzui, mari vreari io nj-arcai. Oi, bo, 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 mi adunai cu feata cu cari mi anghisai. Oi, bo, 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 di cãndu u vidzui, mari vreari io nj-arcai. Ti atsea cãndu-shi lea vinetã, oi leale, nu-mi vinetã. Ti atsea cãndu-shi lea vinetã, oi leale, nu-mi vinetã. O, vinj acasã, lea, nu nji ti aflai, oi leale, nu ti aflai. Mea vinj acasã, lea, nu nji ti aflai, oi leale, nu ti aflai. Lilici aroshi, lea, tsã adunai, oi leale, nu tsã adunai. Lilici aroshi, lea, tsã adunai, oi leale, nu tsã adunai. Ciudii la iciodie, bachitsa-i tu Vãrgãrii. Ciudii la iciodie, bachitsa-i tu Vãrgãrii. Bachitsa-i tu Vãrgãrii, 200 di cãlifi. Bachitsa-i tu Vãrgãrii, 200 di cãlifi. 200 di cãlifi, caraman ma lipseashti. 200 di cãlifi, caraman ma lipseashti. Правилно го разпоредиш. Haristo multu tsi putem s-nã adunãm, s-videm un aftari film cari tsi prota easti tu Machidunii la noi adrat. Easti sinhronizatsii ti filmul Bana Hristolui shi aestu film easti, spuni ti shcãdãlihea tsi ari adratã Hristolu pãnã imna pisti loc, tsi spusi, cari easti nvitsãtura lui, tsi lipseashti noi, cum lipseashti s-imnãm pi calea lui. Значи, aestu film easti adrat cu un agiutor di Jesus Project Film dit Americhii shi ca coordinator pi aestu film, doi anj ma ninti, adrarã comunicatsii cu mini shi mi bãgarã ta s-lu portu aestu lucru shi s-lu aduc pãn tu mardzinã, ta s-easã un film pi armãneashti. Shi ashi, a mea numã easti Mita, Mita Nicolov, Mita al Zica, al Mita, al Cola Purã, di fara Popenjlor, shi escu armãn di tatã shi di dadã, shi Dumnidzã nj-bãgã dor tu inimã ti armãnamea, shi aestu easti protlu film cari tsi lu adar, nu voi multu s-zburãscu, tora lipseashti nica un altu s-adar, ma hai tora prota s-lu mutrim filmul shi dupã aestã putem s-nã spunem cari tsi shi cum. Ia Dumnidzã s-vã da dishcljisã inimã shi harauã s-vã da ta s-mutrits shi ca dealihea cum bãnã Hristolu shi tsi spusi el shi tsi easti tagma tsi ashteaptã el ta noi s-u adrãm. Tagma di Dumnidzã easti tuts noi ta s-pricunushtem cã Dumnidzã easti nai ma mari pisti tut shi Duhlu lui Sãmtu easti tagma cari lipseashti s-yinã pisti noi, s-u alãxeascã bana a noastrã, s-nã adarã oaminj nãi, cari va s-bãneadzã unã mplinã banã cu Dumnidzã. Cum nã featsim di tatã shi di dadã, ashi lipseashti s-nã fatsim shi di Dumnidzã, ta s-putem s-imnãm pi calea lui. Cãndu nã featsim di dadã shi di tatã, tu lumea aestã li pricunushtem tuti lucruri shi ahurhim s-li ufilisim shi lucrãm shi shtim tut di anvãrliga. Ta s-lu cunushtem Dumnidzã, lipseashti Duhlu lui s-yinã pisti noi, ta s-nã aflãm diznãu pi Duhlu lui. Shi atumtsea Dumnidzã easti tu noi shi noi tu el. Shi ashi Dumnidzã lu creashti nica nãoarã omlu ca un nãu om, cu tutã lui nvitsãturã tsi u avea tu banã ca om di carni, tora ca om cu suflit di ndzeanã, dauli componenti tsi suntu, lu adarã omlu ma livendu shi shtii iu easti, shtii tsi easti pi loclu aestu. Shi ashi, s-lãsãm Hristolu s-nã spunã tsi easti shi cum easti. Niheam va u shcurtãm aestã verzi, cã easti lungã, ta s-iertats, neli, shtii voi, easti, nu avets shi voi cama multã oarã. Значи, chiro nu avets multu, значи, u shcurtãm niheam verzia, ta s-putem s-agiundzem ti tuti lucruri. Haristo multu. Tu anlu 15 a Tsezarlui Tiberiu, cãndu Pontiu Pilat eara procurator a Iudeii, shi Herod eara tetrarhul a Galileiei, shi cãndu Ana shi Caiafa eara arhierei, zbor di Dumnidzã vini la Ivani, hiljlu di Elisabeta. Shi dipusi el tu loclu a Iordanlui shi spunea ti tunusearea cu pãtidzarea ti ljirtarea a amãrtiilor. Trãdzets-vã di amãrtiili shi pãtidzats-vã, Dumnidzã va vi ljartã amãrtiili, ashi cum easti angrãpsitã tu cartea a profetlui Isaia. Nu? Shi achicãsim cã dunjaua nu poati s-adunã shi ta s-hibã tu un loc. Tuts, nu. Dumnidzã nj-deadi aftari vreari ti armãnamea shi aftari dor ta s-pot s-trec pi multi stinahuri cari yin pisti mini, cã noshtsã armãnj suntu niheam shi anaput shi nu lã easti bash harauã cãndu ved vãrã cã adarã tsiva. Ghini ma, Noi, cari s-him di Dumnidzã, lipseashti s-u avem vrearea Lui shi s-u adrãm tuti lucruri tsi nu putem singuri, cu putearea al Dumnidzã, s-dãnãsim tu tuti lucruri shi pi anarga, anarga, atsea tsi nu deadi Dumnidzã s-u adrãm, ca filmul aestu, hãlãtsli tsi li avem tu migdani, tsi nã li da Dumnidzã tu mãnã, s-li ufilisim shi s-li purtãm anamisa di dunjauã, ta s-poatã s-avdã boatsea armãneascã, cã cum easti tu filmul tora, s-yinã pãnã la alantsã shi la tinireamea, ta s-putem s-videm cã a noastrã limbã easti multu avutã shi armãneamea easti unã tinjisitã mileti, cari tsã easti mari jali, cari nu poati armãneamea s-hibã ca unã cupii, ta s-putem s-nã adunãm tu Evropa tutã, iutsi s-him, ta s-nã adunãm ca cum easti adunati tora, s-avem shi alti momenti, shi tu Armãnii, shi tu Gãrtsii, shi tu Albanii, ta s-putem s-him ca armãnj tu unã cupii, ta s-poatã Dumnidzã, cu Duhlu a Lui, s-yinã pisti noi. Shi cu tunusearea noastrã, cu zborlu a nostru, cãndu nã tunusim shi dzãtsem: „Dumnidzale, shi cã dealihea murishti amãrtiili a meali, eu escu amãrtios”, tuts noi cãdzum tu amãrtii. Shi tuts avem, nã lipseashti Hristolu, ta s-nã li la amãrtiili a noastri, ta s-putem s-avem ndreptu s-dãnãsim dinintea Lui. Shi Hristolu dzãsi: „Eu pi crutsi li ljau blastimili a voastri, li ljau niputerli a voastri, shi tuti nibunii cari yin pi voi, shi moartea vã u ljau pisti mini, ta s-nu aibã puteari pisti voi. Shi cari pistipseashti tu mini shi mi aproachi tu inima lui, eu vã u dau idyea puteari cari u aveam eu. Shi voi s-putets s-imnats anamisa di dunjauã, s-nvitsats ti nvitsãtura mea, shi s-bãteadzã dunjaua tu numa mea, shi s-imnã shi s-spunã cã ari ascãpãtor ti noi. Nu mash ti lumea, ti tuti fari tu lumea aestã, ashi ti armãnjlji ari ascãpãtor. Atsel easti Hristolu, cari cu sãndzili a lui sãmtu u nvãleashti amãrtia noastrã. Mash un sãndzi ari, atsel easti sãndzili a Hristolui. Unã numã ari, Iisus Hristos. Uvreilji dzãc Yeshua HaMashiach. HaMashiach, Masha ili Mesia, ili Hristolu, idyiu zbor easti. Tsi easti atsel HaMashiach? Cãndu ia un om cu masha, masha di tu foc tsi easti, shi minteashti tu foc. Shi noi him ca tucinjlji tora tu lumea aestã cari ardem, shi nu ari ti noi videalã, nu ari ascãpari. Ghini ma Hristolu s-featsi mashi ti noi. Shi cu masha nã acatsã noi ca tucinj shi nã scoati dit foc. Shi nã scoasi, nã da libertati. Shi lu da Duhlu a lui Sãmtu ta s-intrã tu noi, ca cum imnãm noi tu aestã tendã tsi u avem, tu aestã casã tsi suflitlu a nostru easti nuntru, aestu e trup cari dit loc inshi shi tu loc va s-toarnã. Suflitlu di nuntru, ti daima easti tu banã, di Dumnidzã vini, cari easti sãmtu shi di daima, shi la Dumnidzã va s-toarnã nãpoi. Omlu tsi easti di nuntru, tini cari eshti nuntru, nu ari s-mori, cã Hristolu muri ti tini. Nitsi un cari pistipseashti tu el nu ari s-moarã, va s-aibã banã ti daima. Shi ti atsea lipseashti s-lji spunem: Dumnidzale, cã dealihea amãrtiili a tali, a meali, cãdzurã pisti tini. Shi tini li bãgash tu groapã shi li dipuseshi pi noi. Sãndzili a tãu vini pisti noi shi nã curmã di amãrtii. Sãndzili a tãu nã lã. Masha, Mesia, mirnolu a nostru, atsel tsi s-bãgã anamisa di Dumnidzã shi omlu, atsel easti ascãpãtorlu a nostru. Nitsi unã altã numã nu ari cari va lu ascapã omlu. Ti atsea, yinits dininti la Hristolu shi spunets-lji atsea tsi u avets tu inimã, cara s-lu pistipsits shi cã dealihea. Spunets-lji acasã cãndu vã shidets, tu a voastrã oarã, cãndu hits singuri: Dumnidzale, tini shi cã dealihea eshti ascãpãtor. Tini vinish, murish ti amãrtiili a meali. Pi crutsi ti bãgarã, ti ncrãfãsirã, li loash blastimili a meali, ta s-nu escu blastimat. Shi intrash tu moarti, ta s-nu dipun tu cãtrani pit moarti, ma pit moarti s-yin dininti la tini tu paradis. Cã tini eshti Domnul pisti tut shi u dai putearea atselui tsi ti pricãnoashti shi tsi ti aproachi. Shi lu fats om diznãu, om al Dumnidzã. Shi cafi un tsi pistipseashti s-fatsi om al Dumnidzã. Desi vrets s-hits oaminj al Dumnidzã. S-poatã Dumnidzã s-vã zbãreascã cu boatsi, s-vã cunducã tu bana voastrã, aclo iu va neardzits shi iu va s-imnats, s-vã da cali, shi s-shtits ti tsi bãnats shi iu vã dipisits. Desi atsea nu easti unã multu mushatã nvitsãturã, cãndu shtii cã ari vãrã cari milã ti noi, ari vreari ti noi, shi nã da irini ta s-li tritsem tuti nibunii tu loclu aestu, tu lumea aestã, shi s-ashtiptãm dzua tsi dzãtsi, cãndu shi cãdãlihea va s-yinã oara ta s-nã stãvãrsim cu Dumnidzãlu a nostru. Aestã easti unã hãbari harauã, cã nu him singuri tu lumea aestã. Shi noi, ca armãnj, nu armasim noi mash ptsãnj. Dumnidzã nã ari multsã di anvãrliga. Mash lipseashti noi, cara s-u avdzãm boatsea lui tora, cã el easti picurarlu cari greashti cãtã oili a lui, shi oili u cunoscu boatsea lui, shi el u shtii boatsea cafilui un. El u cunushtea boatsea mea, nj-gri pi numã, eu u avdzãi boatsea lui. Shi eu dzãsh, shi cãdãlihea, Dumnidzale, di cum u ghivãsii cartea, tora va vã spun. Am ndauã cãrtsã, aestu easti Evanghelul dupã Luca, cã tuts voi cari hits aoa, filmul easti dupã aestã carti adrat. Armãnipsitã easti cartea pi armãneashti, Biblia Sãmtã. Shi voi s-vã spun cã, tsãni. Aestã carti, Biblie pi armãneashti, u adrã Dinã Cuvata. El easti un a nostru scriitor cari tsi adrã multi cãrtsã shi Biblia easti un mari lucru cari lu bitisi ti noi. Shi voi s-vã spun, aestu filmu nu easti adratu ashi cã a njia nj-vini tu cap shi vrui s-lu adar. Dumnidzã, cu njila lui, nj-bãgã tu inimã ta s-lu adar. Shi tuti jgljoati tsi li adrai, pãnã ishi filmul aestu, di 2000 anlu pãnã 2014 anlu, Dumnidzã lucra tu bana mea shi tu inima mea, ta s-pot s-u nvets limba armãneascã ma ghini. Cã eu nu shteam cã va s-lipseascã aestu filmu, ta s-lu adar pi armãneashti. Eu lu armãnipsii aestu filmu ti un mes, ma iu dzã, cu mari ibreti, shi aestã carti multu mari agiutor nj-deadi. Cã aoa easti original adratã, a eu lipsea s-u adar cu limba di cafi dzuã tsi u zburãm noi. Shi s-u bag tu filmu. Shi multu zori eara ta s-aflu oaminj cari va s-intrã tu filmu. Vinirã tehniciari di tu America, doi oaminj cu aparaturã, vinirã la mini acasã shi adrãm mini studio. Shi ti 10 dzãli li lom boatsili shi Dumnidzã lji pitricu oaminjlji cari tsi lipsea s-yinã. Un di atselj oaminj easti shi Dragan Gani, cari tsi nu putum s-u videm atsea sceanã, cã aestã easti unã shcurtã versie di filmu, ma dzã 40 di minuti. A ntreaga versie easti 2 sãhãts shi 10 minuti. Shi ari multu mushati nvitsãturi. Shi ljirtats cã nu putum s-u sãlghim tora tutã versie shi nã spusirã cã avem limit di oarã, chirolu nã easti ca shcurtu, ma eu pistipsescu cã Dumnidzã va s-da nica cama bunã prilicã, cum dzãc, momentu, nica ma bun momentu, cãndu va s-yinã ma multsã oaminj shi cãndu va s-avdã ma multsã, cã shi cã dealihea lipseashti aestu film s-easã anamisa di noi shi s-mutreascã. Voi s-dzãc ca s-fãtsets caseti, s-lu ia oaminjlji, ca s-rãspãndeascã shi pi alti craturi zborlu, cãndu va avdã pi zborlu armãnescu, shi Tinjisit, frate, ashi easti. Ashi, ascultats tora. Shi internet va-l veadã. Aoatsi nu poati s-yinã tuts pi aoa. Ma iutsã 2 anj vechi, cum inshi filmul, noi lu bãgãm pi internet. Aha, easti bãgat pi internet shi lu ari, verzia tutã lu ari, seamã nu easti originala verzia. Tora easti slicã tsi u vidzum, cum s-dzãtsem, vidzutã, tsi u vidzum, cadrul tsi lu vidzum. Easti, cum dzãc, videala ari di nafoarã, easti multu chischin, cã nu shtiu, da, desi pututs s-videts. Easti multu mushat adrat, cu multu mushat senzu cãndu lu mãtreshti, cathi un prosop tsi spuni, mash prosoplu zburashti. Da. Ashi zboarãli uidisescu cu oaminjlji. Shi easti multu mushatã lugurii ti noi armãnjlji shi lipseashti s-spunem la tuts alantsã ta s-poatã shi cã dealihea aistã tora easti ãmbãreatsã, cum dzãtsi. Acãtsãm calea. Calea s-dishcljisi. Ashitsi. E, va dutseari ninti tora. S-achicãseascã tuts. Cum dusi Hristolu pi tuti craturli, ashi va s-imnã aistã tora, va imnã ea, cã ma lu ved bãgatã pi internet. Ashi. Deci, haristo, nicã unãoarã haristo multu. Mi hãrsii multu, tsi ndoi di voi. Fãtsesh lucru bun shi ti felicitãm cu dzãtsi dor. Tutã e ti Dumnidzã adratã, slava s-hibã al Dumnidzã, doxa lui, iurtisearea al Dumnidzã, da, a Hristolui. Haristo multu. Suntu buni. Shi suntu ghini. Sãnãtos, ti vrem. Shi numai ghini s-hibã.